Athang cycle ka kasem hon tai di. Nachangsal in ni ni jouvin. After 2 days. Tuni kho hin Athang cycle Nachangsal in garage ana kihong in. Pongal festival hi jeng in close hin tuni. Nachangsal in ka sem hon tai ji na ve. La hepu in, in asuh to ding tai. To chin. Sem tan. Na kan sem phat hon ding. Sem phat phat le, Athang kitol pan ding ta na. Nang kitol pan ding ta. Tha nom mai. Papa, thank you ga ti. Ve lang nga in lang sei tang lang. Very good, very good. Ha? Cycle ding jing e, cycle ti lang. Hepu pat nan na. Cycle chin chin ya na. Kadu he e, mula. Hepu na sem chai tai. Cycle ka sem chai hon in, in langa cycle ka han dat hon in, ka han koi hon in, Athang in nisa thoh thoh le. Ima ka vet le ka lu, ka kipe iti na sei tai boy. Ka lung avai na ti, hoilai na vet le na lu kipe ji tai. Athang in mi avet na jouse, ima avet ten le, alung kipe ji ana bai. Ena he, hiche, nariyal pani hat na dinga, kan don hon tai, cha hung dam seh seh ding tai ji. Du am boy. Papa, pha de de de. Pha de de ta, pha de de de, don chai de de ta. Tahi kachapa hi toh lou ina kache kit hon ding ahi in. Athang hi alung avai vai jing in. An jova chun, ipi tai, nariyal tui ka don hon in. An la aphachom deh pon tua hi medical help. Ngaichatna jal a chu lou ina hi. Langa pharmacy khat, government lou in khat um in. Hiche a khu ka che hon ding ahi e. Pharmacy. Chapang ho adeh, ajeh hi jingkah a chu nisa ka thoh hon le. Achu jeh jong chu hin tin cycle sem a ka che hon a chu. Achu jong lama chapang ho hi, chapang neo cha cha ho hi. Kum 5, kum 6, kum 4, kum 5 ti vel ho hi. Lungvai ahet ho hi ajeh hi. Tui don lhahsam jeh, nisa athoh jeh u. Hiti ho jong hi hung hi nom jeh in. Ajeh ama jong hi atui don jong lhasam, ajun jong lhasam ahi jeh a chu. Khatvei lou in hi ka phah phot phot hon ding ahi na sang. Chita ta. Nariyal pani phabep adon vang a hi ama hi. Complain hi dizziness problem hi nei nei jing in khatvei ahi jong la ka che hon inge kati. Ute na kimuto kit taute. Come in. In lou in mun chu kahung lhung hon in, hiche lai hi. Hung hi ding hin medical health. Hiche lai colony a um hin, hiche khatvei pi jong le. Khatvei ka pui ing kati, come on, let's go. Hung o. Pani puri ne hen sei kit ne ka che hon ing kati hi jong le. Lungvai lai bai. Khatam. Khatam. Khatam ve ta bai. Ha? Ngasat, ngasat te bai. Hihi, Athang tah chu anat dan chu ka sei hon, lungvai vai chu ka sei hon le. Che hin pe hon e, che liter 1 na. Khat hal chai ding, 24 hours a donsah diu ahi. Tui don lhasam jeh kaginmo bang bang chung ahung hi. Ama hi tui jong adon lhasam, atenga ahile ajun thah ahung lhasam ahi jeh in hiche hi oral rehydration salt ati na, hiche hi ga kidonsah le hung phatante. Tua chun ijat ham, akum ijat ham ati uvin, kum 5 ahitai kati le vaccine ngai ding ahi ati uvin. Ni thum ni le vaccine hung kap tete ding ahi ati uvin. Ahi vaccine kap hin kiche da le, in a eihung holdoh uva hung kappi diu ahi. Government ho hi aphat aphat hi ve khan, amaho hi atoh athamnau responsibility phatah amaho fulfill abol ahi. Ni thum ni le. Ni thum ni le. Chita ta bai. Chi don na chun adam le te bai, chita ta bai. To kache kahung hon de ta je. Na kap lou. Kahung lhung hon ta je. La la ya bai. Atha. Bai pu. Nai tong. Nan chi. Nai tong. Tua chun Athang lou ding chu orange chu, ORS chu kahin hal chai hon in, tua aman hin don pan ding tai chu le. Hiche adon chu 1 liter ahin, thei khat chu 1 liter ahin. Hiche hi aman adon chai ahile hung dam ding ahitai. Chale, chale, chale. Adon lai tong lai lai. Hiche ni khat na jan, themtha khat na nadon ding, jan tin nadon chai ding. Abai. Mami hung kah finish nabol ding het. Okay ba? Ana sat ji dan kana adon pan tai. Che. Adon chai le dam ding ta na bai. Chu nadon chai lou le, oh. Vaccine kakap ding ahi, injection kakap ding ahi, dam lou a. Tia ti sei. Heta. Papa. Naocha ho ahi. Naocha ho ahi, chule nang naocha 5 years lou ni na la chule. Nahe? Oh, is that? 6 years, oh, 6 years. Oh, lenga. Henge hijongle, naboncha kevin, damsel tauva, bye bye. Bye bye, bye. Bye bye. Bye bye, bye. Bye.